Halt, halt, halt. Hast du koa Kohle mitbracht? Ich hab der do angeschafft, du sollst mer Kohle mitbringen. Ja, freilich, ich bin doch extra noch auf Bank gefahren. Ich hoff, dass der 100 Euro gelangen. A Grillkohle, ich brauch a Grillkohle. Oder soll ich die Würstel mit dem Hunderter anbraten, oder was? Also weißt du, wie man's macht, ist verkehrt. So, jetzt bin ich wieder da. Sag einmal, wo ist denn mei halbi Bier? Ja, die hab ich drüber geschütt. Du machst das doch auch allweil so. Aber doch nicht die ganze halbi. Oh. Sag einmal, weißt du, wo der Grillrost ist? Grillrost? Warum? Hättst den braucht? Ja, du bist gut. Wo soll ich denn sonst das Fleisch drauflegen? Ja, gibt's da nicht so Aluschalen? Ja, schon, aber die muss ich auch irgendwo drauflegen. Schad. Was heißt da schad? Ja, weil das war irgendwie jetzt so praktisch. Das ist jetzt nicht dein Ernst, oder? Unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.